Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni ei. FIFA World Cup kisuih kawm in ah tua gen ding pen transfer te sung pan in ah Bundesliga champion Bayern Munich i transfer in ah Bayern in pen a tawntung amah pen amau lik ah hoih kinken ci ni maw in ah phala zong ngah kinken pian a kikal ah khat khawng in ngah keu ci dan lo buang Bayern bek bek Bayern bek bek kum 10 set tai khawng ngah ci dan khawng in ah tua pen a beisa kum khat a bang bel Bayern Leverkusen in ah Xabi Alonso tawh lelh nei lo a phala ngah maw in ah tua pen tun Bayern bang hang hi zah ta mah lik ah hoih hiam a dangten bang hang dem nading hamsa hiam mah de. Tua pen a hang zong a tuamtuam om in cin tuate lakah Bayern in pen amau league sungah Bundesliga sungah hih Dortmund ahi zong Leverkusen ci dan Frankfurt ci dan tuate a ka sa tam a a hoih masasa mah in ah amau a dinga lei amau a dinga lei cianga amau pen hoih zaw tua ciang a leinate Leverkusen ahi zong Dortmund ahi zong a leinate pen a hoih zaw dinga hoih zo nawn lo ci dan ahi cianga Bayern pen ta chet kho na chet piat dana in ah amau lik ah tua hanga zong kuaman a dem zo pha lo maw. Tua pen a hang tampi taka khat lak pana khat ci ni in ah tua sung pan zong tun tulaita World Cup ah zong a sui ci suan a pia ci ni in ah Eintracht Frankfurt te hi banga a bek pau veilam bek Nathaniel Brown a cipa hoih mahmah in ah tua pa pen tun Bayern in ah ka ba phala man ciang sisit sa sisit ding tua ciang laikung laidal vai khong sit ding maw tua laikung laidal vai khong bawl ding tua hi leh taya wina Bayern ten ngah ta ding in ah amau club nih kikal a thukimna uh pen tan 55 euro tawh maw tua thukimna kingah ngah ta uh ci. Tua hi in ah Bayern pen a hoih banah hoih to semsem ding amau league sunga amau Bundesliga sunga club dangte zong tua dana mi hoihte uh Bayern a zuakzuak uh ci amau pen Bayern zong a dem zo lo maw. In ah Dortmund a hoih masasa Lewandowski hoih Bayern a tung ci dan Bayern Leverkusen a hoih mai kuma Dortmund Bayern a tung ci dan RB Leipzig a hoih mahmah ni piapa a mai kuma Bayern tung ci dan a in ah Bayern pen Bundesliga tu ciangciang a dem zo ding pen hamsa mahmah lai ding hi. Ci leh amau a dinga a kisam mahmah pen Champion League ah Champion League a ngah lo zong sawt maw tua cianga Champion League ah phala ngah zawh kik nading Bayern bangzah cianga kiging zo ding hiam cih amau i ni piapa tawh ka sa tamate tawh bangzah ta kithawi zo ding cih tua sung panin a tun ka sa tama thak Nathaniel Brown tua pen Bayern te ka sa tama euro tan 55 tawh thukimna ngau hi cih tua thu gen hi ne. Lungdam ei le.